ווי באוואוסט האט יעדע זאך איר צייט און געשיכטע, בפרט זאכן וואס ווערן אפגעהיט אינעם ארכיוו. וועגן צוויי אזעלכע זאכן וועלן מיר היינט דערציילן. די ערשטע זאך איז דירעקט פארבינדן מיט דער געשיכטע פון פארווערטס, דהיינו, דעם ניינטן סעפטעמבער 1950 איז פייערליך אפגעמערקט געווארן דער ניינציגסטער יובל פונעם גרינדער און ערשטן רעדאקטאר אב קאהן. דאס איז די פראגראם און דער פלאן וואו און ווער פון די געסט זיצט בעת דעם יובילעי באנקעט לכבוד אב קאהן. ווי איר זעט שטעלט די דאזיגע פראגראם אליין פאר א קונסטווערק. דער פייערליכער באנקעט איז פארגעקומען אינעם בארימטן געוועזענעם קאמאדאר האטעל. עס זענען אפיציעל פארבעטן געווארן ביי די טויזנט געסט, אבער אנגעפאקט האבן דעם זאל אן ערך אנדערהאלבן טויזנט מענטשן. אין שפיץ פון דעם ארגאניזירט קאמיטעט איז געשטאנען אדאלף העלד, פרעזידענט פון דער פארווערטס אסאציאציע. צווישן די געסט טרעפן מיר אידישע שרייבער, אקטיארן, פארשער, לייוויק, מאני לייב, יעקב גלאטשטיין, מאקס וויינרייך, הערמאן יאבלאקאוו, מאלי פיקאן און יעקב קאליך, יוסף רונשינסקי מיט זיין ארקעסטער און אנדערע. דעם יוביליאר האבן באגריסט דער פרעזידענט טרומאן און דער ישראל'דיגער פרעמיער מיניסטער בן גוריון. דער פארווערטס האט געשריבן אין זיין באריכט, די שמחה איז געווען נישט בלויז א פארווערטס יום טוב, נאר א פייערונג פון דער גאנצער אמעריקאנער און אידישער ארבעטער באוועגונג. די צווייטע זאך וואס האט זיך פארהיט אין אונזער ארכיוו איז די פארבעטונג צום לאנטשען לכבוד בן גוריון'ס קומען קיין ניו יארק. דער אויפנעם איז פארגעקומען אינעם בארימטן וואלדארף אסטאריע האטעל מיטוואך דעם ניינטן מאי 51. און איצט, כמעט נאך 64 יאר, געפינען מיר זיך אין דעם היסטארישן וואלדארף אסטאריע האטעל. 2000 געסט זענען פארבעטן געווארן צום לאנטשען, שרייבט די צייטונג. צווישן זיי זענען געווען גאווערנאר טאמאס עדווארד דיואי, ריכטער פראסקאוער, געוועזענער אמבאסאדאר אין ישראל דזשעימס מעקדאנאלד מיט זיין פרוי, וועלכע האבן זיך הארציג צעקישט מיט בן גוריון און זיין פרוי. דער מעיאר פון ניו יארק אימפעלטערי האט ווארעם באגריסט דעם גאסט, און דאן האט בן גוריון אנגעהויבן זיין רעדע וואס האט געפאנגען די הערצער פון די פארזאמעלטע. בן גוריון האט דערציילט וועגן זיינע באזונדערע געפילן פאר דער שטאט ניו יארק, וואוהין ער איז געקומען מיט 36 יאר צוריק, ווען די טערקן האבן אים פארטריבן פון פאלעסטינע. שפעטער מיט צוויי יאר האט בן גוריון דא חתונה געהאט מיט א מינסקער מיידל וואס איז געקומען אהער צו שטודירן. דא איז אויך געבוירן געווארן זייער ערשט קינד. היינט איז ניו יארק שוין געוואוינט אפצונעמען ישראל פרעמיערן, און יעדעס יאר זינט 1964 קומט אין ניו יארק פאר דער יערליכער פאראד סאלוט ישראל, ווי א מארש פון סאלידאריטעט פון דער אידישער מדינה. לאמיר אבער געדענקען אז דער ערשטער אויסדרוק פון אנערקענונג און אייניגקייט מיט ישראל איז געשען אין די טעג פון דעם דריטן געבורטסטאג פון מדינת ישראל. זע ווייטער רעקלאמעס פון נחום סטוטשקוב אויף WEVD.